El poliamor según Jung, arquetipo el trickster loco, es el loco el verdadero héroe del poliamor por atreverse a desobedecer todas las normas. La pregunta incomoda, como todo interrogante que no se limita a la psicología clínica ni al simple moralismo cotidiano, sino que se adentra en los territorios movedizos del deseo colectivo y la organización de lo íntimo. Jung nos enseñó que el loco, dentro del arquetipo del trickster, no es un demente clínico ni un simple bufón de feria, es la irrupción que rompe las convenciones, el gesto que desconcierta y, por lo mismo, revela lo oculto en la normalidad. Si hay un escenario contemporáneo donde ese loco despliega su función más provocadora, ese es el poliamor. Allí donde la monogamia promete estabilidad, repetición y pacto de exclusividad, el poliamor abre un teatro donde las normas heredadas se diluyen, y lo prohibido se convierte en posibilidad explorada. El loco entra como protagonista involuntario, nadie lo llama, pero siempre aparece. ¿Por qué? Porque cada intento de ordenar múltiples vínculos bajo un mismo techo conceptual está condenado a enfrentarse a paradojas que ninguna lógica sencilla resuelve. El loco se ríe de los calendarios compartidos, de los acuerdos inquebrantables y de los celos racionalizados. Y en esa risa se enciende lo que tanto incomoda, el recordatorio de que no se puede domesticar lo humano sin que algo, en algún rincón, se escape bailando. Así, el trickster loco no llega para arruinar la fiesta, sino para recordarnos que nunca hay fiesta sin riesgo, ni libertad sin vértigo. El poliamor, en su afán de escaparle a las reglas únicas, termina generando su propio set de desafíos donde el loco prospera. No es casual que, entre quienes exploran relaciones múltiples, proliferen debates sobre acuerdos, límites, permisos y emociones, gestionarles. Pero el arquetipo no se deja atrapar tan fácil, se cuela en las rendijas de cada nueva regla, de cada intento de ponerle nombre al caos. Lo interesante es que ese loco, más que un saboteador, es un espejo incómodo. Nos muestra la parte de nosotros que no quiere obedecer, la que se ríe cuando nos tomamos demasiado en serio y la que busca, por encima de cualquier otro valor, experimentar la verdad cruda de lo que sentimos, aunque duela o nos exponga. En este sentido, el poliamor es el laboratorio perfecto para el arquetipo. Porque obliga a mirar de frente al loco y admitir que su presencia es estructural, no accidental. No hay escapatoria. Cuanto más se intenta disciplinar la multiplicidad de vínculos, más se agudiza la presencia de esa figura que desafía, tienta, revuelca y libera. El choque entre poliamor y trickster loco es, entonces, el verdadero motor de las tensiones y las potencias que definen este fenómeno social. Para entender cómo el arquetipo del trickster loco influye en nuestra forma de amar, hay que retroceder a los orígenes del amor organizado. Desde tiempos ancestrales, las sociedades han intentado domesticar el deseo y darle cauce dentro de reglas claras, casi siempre en clave monógama. Sin embargo, el loco nunca desapareció del todo, habitó los márgenes, se disfrazó de hereje, de amante secreto, de bufón que dice verdades incómodas y, a veces, de filósofo que se atreve a plantear preguntas impertinentes sobre la fidelidad, la pertenencia y la libertad. El trickster, en su versión más antigua, era el que trastocaba el orden de las cosas para mostrar que el orden, en realidad, es apenas una ilusión conveniente. Bajo el manto de la monogamia, se intentó esconder o negar esa pulsión disruptiva. El matrimonio fue, durante siglos, el bastión donde la figura del loco debía ser exiliada o ridiculizada, reservando para sí mismo el espacio de lo correcto y lo predecible. Pero la historia no es lineal. A pesar de la represión oficial, siempre hubo grietas, rituales de escape, doble vida, confesiones entre susurros. La sombra del loco persistía, reinventando las formas del amor allí donde el mandato social parecía incuestionable. Cuando el poliamor irrumpe como posibilidad legítima y visibilizada, el trickster loco deja de ser clandestino y se convierte en protagonista. Ya no basta con esconder la locura bajo la alfombra, ahora el juego consiste en reconocer que la multiplicidad de vínculos convoca, casi inevitablemente, a ese agente del caos creativo. Si en la monogamia el loco era una anomalía o un chiste privado, en el poliamor se transforma en presencia estructural. Su risa se oye más fuerte y su desafío es más explícito. De algún modo, el poliamor amplifica la voz del trickster loco, dándole escenario propio. Mientras que en el régimen monogámico las desviaciones eran accidentes a corregir o transgresiones a ocultar, en el universo poliamoroso el loco se vuelve ineludible, todas las reglas pactadas pueden volverse objeto de subversión, toda certeza puede resquebrajarse con una carcajada. El poliamor no solo habilita la experimentación, sino que expone a quienes lo practican a una tensión continua entre deseo y control, espontaneidad y estructura, honestidad brutal y autoengaño sofisticado.
En esa oscilación, el arquetipo florece. La historia de la pareja, vista a través de esta lente, parece menos una evolución progresiva que un ciclo de domesticaciones y rebeliones. Cada vez que se impuso una estructura cerrada para ordenar el amor, surgieron modos alternativos de sortearla. El trickster loco es el motor secreto de esa dialéctica, provoca el desorden necesario para que algo nuevo emerja, pero nunca desaparece del todo cuando se logra una nueva normalidad. Así, lo que antes era la sombra de la monogamia, hoy es la luz incómoda del poliamor. La diferencia está en la visibilidad, el loco ya no se esconde, sino que reclama su lugar en la mesa, desafiando a los comensales a mirarlo de frente. Este escenario no es meramente anecdótico, sino profundamente transformador. El poliamor se presenta, entonces, como un territorio donde el arquetipo del loco puede desplegar todas sus trampas y maravillas, obligando a revisar no solo las reglas del amor, sino el modo mismo en que entendemos la libertad, el compromiso y la identidad. Lejos de ser una moda, el poliamor es el síntoma visible de una tensión tan antigua como el amor mismo, la que existe entre el orden que queremos y el caos que inevitablemente nos habita. Si en la monogamia el trickster loco era un susurro incómodo en los márgenes de la rutina, en el poliamor su presencia es tan evidente que resulta imposible ignorarlo. Aquí, la dinámica no es simplemente sumar vínculos como quien agrega fichas en un tablero, es enfrentarse, cada día, a la posibilidad de que ninguna regla sea realmente infalible, y que toda certeza pueda resquebrajarse en cualquier momento. El dilema emerge porque la multiplicidad de vínculos potencia los desafíos, en vez de diluirlos. La promesa de más libertad se enfrenta, paradójicamente, a una mayor cantidad de acuerdos, negociaciones y sistemas de control, tan intrincados como los de cualquier matrimonio tradicional. El poliamoroso, lejos de habitar un Edén sin conflictos, se encuentra rodeado de dilemas, como gestionar los celos cuando aparecen multiplicados. ¿Cómo definir qué es traición si la exclusividad deja de ser un valor supremo? El trickster loco se encarga de desmontar las respuestas fáciles. Para cada regla consensuada, hay una excepción disfrazada de libertad, una tentación de probar los límites de lo permitido. Los celos no desaparecen, cambian de máscara. Aparecen bajo la forma de competencia sutil, ranking afectivo, o exigencias de transparencia absoluta. En el fondo, el deseo de ser especial persiste, y el loco se burla de ese anhelo, hace guiños desde la sombra cada vez que surge la duda de si realmente somos irreemplazables para alguien. El lenguaje del poliamor se ha vuelto sofisticado, palabras como compersión, negociación afectiva, responsabilidad emocional, forman parte de un nuevo léxico que pretende ordenar el desorden. Pero el arquetipo del trickster loco resiste todo intento de domesticación lingüística. Cada palabra acuñada para dar seguridad se convierte, tarde o temprano, en un trampolín para la paradoja. Se negocian acuerdos de exclusividad dentro de relaciones abiertas, se pactan jerarquías para contener el vértigo, se diseñan calendarios donde el afecto intenta encajar entre obligaciones y deseos dispersos. El loco observa, paciente, sabiendo que toda estructura nueva, por más innovadora que parezca, lleva dentro la semilla de su propia transgresión. Las dificultades no son solamente prácticas, sino conceptuales. El poliamor obliga a enfrentarse con preguntas que la monogamia resolvía con simpleza autoritaria: ¿cuánta honestidad es necesaria? ¿Cuánta es soportable? ¿Es posible el compromiso sin exclusividad? ¿Dónde termina la libertad y comienza el desarraigo? La paradoja central es que, al intentar abolir viejas sombras, se terminan construyendo nuevos fantasmas. El poliamor, en su intento de reinventar el amor, redescubre los límites eternos del deseo humano. La fragilidad de los acuerdos es el caldo de cultivo donde el trickster loco despliega su creatividad infinita. Nadie está realmente a salvo, quien más se aferra a sus normas es, tal vez, el primero en traicionarlas por el puro placer de sentir que todavía hay algo prohibido. El arte de la negociación poliamorosa es un equilibrio precario entre control y entrega, previsibilidad y sorpresa, razón y delirio. En el fondo, el poliamor no expulsa al loco, sino que lo invita a participar de cada debate sobre los límites, de cada crisis de celos, de cada replanteo de lo que significa amar a más de una persona. El loco habita en los pliegues de la lógica, en las excepciones justificadas, en los acuerdos rotos, por única vez, en las confesiones tardías. Su función no es destruir la estructura, sino recordarnos que ninguna estructura puede dar cuenta, del todo, de la complejidad del deseo y la vulnerabilidad. Para ilustrar la operación del trickster loco en el poliamor, pensemos en la metáfora del malabarista de espejos. Cada vínculo es un espejo que devuelve una imagen diferente de uno mismo,
y el desafío es sostener todos en el aire sin que se rompa la ilusión de control. Sin embargo, el loco sabe que, tarde o temprano, algún reflejo mostrará algo inesperado, una inseguridad, un deseo nuevo, una herida antigua que ninguna racionalización puede apagar. Allí es donde el poliamor exige más que técnica relacional, exige coraje para admitir que no todo es gestionable y que parte de la gracia reside, precisamente, en la inestabilidad. El poliamor obliga a negociar con el trickster de otra forma, porque lo vuelve visible y hasta necesario. Sin su presencia, las dinámicas tienden a la rigidez, y sin rigidez, tampoco hay nada que romper ni reinventar. Así, la contradicción se instala en el corazón de la propuesta poliamorosa. La búsqueda de libertad total genera, inevitablemente, nuevas reglas, y esas reglas alimentan la tentación de desobedecerlas. Los acuerdos explícitos se convierten en terreno fértil para microtransgresiones consentidas o ignoradas. La transparencia absoluta, convertida en ideal, puede desembocar en un nuevo tipo de represión, donde lo no dicho se vuelve más tóxico que cualquier secreto tradicional. El loco, entonces, actúa como catalizador de las tensiones, empuja a los protagonistas a explorar hasta qué punto las reglas sirven al deseo o lo sofocan, hasta donde el diálogo es sincero y cuando se vuelve simulacro de honestidad. Cada crisis, cada pequeño derrumbe de lo pactado, es una oportunidad para que el trickster despliegue su ironía. Lo que parecía una solución moderna al viejo problema de la posesividad, resulta ser apenas otra vuelta en la espiral infinita del deseo humano. En ese sentido, el poliamor puede verse como una paradoja viviente. El intento de abolir la repetición genera nuevas repeticiones, y la búsqueda de relaciones libres produce su propio sistema de obligaciones y rituales. El loco lo sabe, lejos de inhibir el juego, lo celebra. Señala la tendencia a caer en viejas sombras disfrazadas de innovación, la jerarquización de vínculos, la comparación, la sensación de no ser suficiente para nadie y de no alcanzar nunca un equilibrio estable. Cada avance genera, como contrapartida, una zona de sombra donde el trickster espera su momento. No hay resolución definitiva para este dilema. Cada grupo, cada persona, cada red afectiva, negocia con el loco según sus propias capacidades y temores. Pero lo ineludible es que, en el poliamor, el trickster loco deja de ser un accidente y se vuelve pieza estructural del andamiaje afectivo. Su presencia es la garantía de que el deseo nunca será del todo domesticado, ni siquiera en los modelos más progresistas o experimentales. Y es, tal vez, la mejor noticia para quienes buscan, en el amor, algo más que estabilidad, la oportunidad de reinventarse a cada paso, a una costa de perder pie. El dilema, entonces, no es cómo expulsar al loco, sino cómo aprender a bailar con él. El poliamor, lejos de ser un refugio de certezas, es el escenario donde el caos creativo encuentra su mejor pista de baile. Y, a fin de cuentas, es en esa danza donde reside la vitalidad de cualquier vínculo humano, monógamo o múltiple, clásico o rupturista. Llevar el dilema del poliamor y el trickster loco al extremo es adentrarse en una suerte de laboratorio existencial donde toda regla, por sólida que parezca, se convierte en hipótesis a ser refutada. ¿Qué ocurre si el arquetipo del loco domina todas las dinámicas? La respuesta, aunque incómoda, es reveladora. El poliamor deja de ser una alternativa novedosa para convertirse en un escenario donde el caos es la norma, y el orden, una aspiración siempre provisoria. La utopía de vínculos fluidos y honestos se enfrenta al vértigo de la incertidumbre permanente, en el que toda seguridad es fugaz y toda promesa, revisable. En este escenario, el trickster no se limita a subvertir las estructuras heredadas, se convierte en el árbitro de cada nueva regla, desafiando a quienes intentan fijar límites a la espontaneidad. El poliamor, lejos de estabilizar relaciones, se transforma en un campo de batalla donde la autenticidad y el autoengaño luchan cuerpo a cuerpo. Las viejas preguntas, ¿es posible amar a más de una persona sin caer en la repetición de los viejos errores?, se resignifican. Ahora el problema no es la falta de opciones, sino la incapacidad de aferrarse a alguna certeza sin sentir la tentación de desafiarla. Así, la utopía ideal del poliamor choca frontalmente con la irrupción inevitable del trickster loco. El poliamor promete libertad, pero el loco advierte que toda libertad trae consigo el riesgo de la fragmentación, la dispersión y el deseo de ir siempre un paso más allá. La promesa de nuevas formas de amar se convierte, bajo su influjo, en un experimento interminable donde cada hallazgo abre una nueva caja de Pandora. La pregunta clave es si el poliamor es, en verdad, una alternativa nueva o simplemente el último capítulo de un viejo campo de batalla, donde el deseo y la norma se disputan el sentido del amor. Cuando el trickster loco reina,
hasta las estrategias más innovadoras corren el riesgo de cristalizarse en rutinas, y los discursos de apertura pueden transformarse en nuevas formas de presión, sutiles pero efectivas. El ideal de flexibilidad absoluta se revela tan ilusorio como cualquier dogma anterior, toda apertura crea sus propias exclusiones, todo acuerdo su zona gris, y cada relación múltiple engendra, a su modo, nuevas zonas de sombra. El poliamor se convierte así en una máquina de preguntas más que de respuestas. ¿Cuánta vulnerabilidad se tolera antes de buscar refugio en una regla nueva? ¿Hasta dónde se puede experimentar sin perder el sentido de pertenencia? En la utopía ideal, todos los involucrados habitan una coreografía perfecta de autonomía y cooperación, pero la realidad es menos ordenada. El trickster introduce errores de cálculo, sorpresas y crisis donde solo había esquemas mentales prolijos. Cada vínculo adicional multiplica la complejidad, y la libertad tan buscada se entremezcla con la sospecha de que nada puede ser plenamente controlado. En el extremo, la irrupción del loco instala una paradoja brutal: cuanto más se busca la autenticidad, más se expone la fragilidad. Y cuando el poliamor asume sin reservas el riesgo de convivir con el trickster, la pregunta ya no es si hay reglas suficientes, sino si acaso hay algo más vital que esa tensión nunca resuelta. Tal vez la mayor innovación del poliamor sea, en el fondo, haber aceptado que el campo de batalla no desaparece, solo cambia de escenario y de máscaras. El punto decisivo de esta travesía conceptual aparece cuando reconocemos que el arquetipo del trickster loco no es una amenaza externa al poliamor, sino su propio corazón palpitante. No hay afuera donde depositar la responsabilidad del caos, el poliamor lo lleva inscrito en su ADN, como si toda tentativa de multiplicar vínculos fuera, también, un ejercicio deliberado de rendición ante la inestabilidad constitutiva del deseo. Así, el loco no interrumpe la armonía, la produce, aunque en clave disonante. Lo que en la monogamia podía esconderse, el margen, el secreto, la transgresión velada, en el poliamor se vuelve imposible de suprimir. Todo está a la vista y, al mismo tiempo, nada es completamente decible ni gestionable. El trickster expone más crudamente las contradicciones, cada regla consensuada exhibe, en algún momento, sus puntos ciegos, cada pacto renovado deja al descubierto la nostalgia por algún tipo de exclusividad perdida. No es casualidad que, en muchos relatos de poliamor, la mayor dificultad no resida en la gestión práctica de los vínculos, sino en la administración de la propia incertidumbre. El loco se encarga de recordar, con una mueca burlona, que lo que intentamos domesticar es, muchas veces, lo que más nos atrae de nosotros mismos y de los demás. Metafóricamente, el poliamor se parece más a un caleidoscopio que a un mosaico fijo. La belleza reside en el movimiento perpetuo, en el reordenamiento incesante de las piezas, y en la aceptación de que nunca habrá una imagen final, cerrada y confortable. El trickster loco se disfraza de cada nueva posibilidad, mostrándonos que, aunque deseemos estabilidad, seguimos eligiendo escenarios donde lo imprevisible nos desafía, nos tienta, y a la vez, nos da sentido. En este escenario, los ejemplos universales sobran, basta pensar en cualquier sistema donde la multiplicidad busca conjugarse con la armonía para ver cómo el trickster acecha. Las comunidades poliamorosas, con sus foros de debate y manuales de buenas prácticas, replican, sin querer, los intentos históricos de establecer orden sobre el deseo. Pero el loco no se deja reglamentar, su esencia es la excepción, la grieta por donde lo incontrolable se filtra. Así como en la física cuántica toda medición perturba lo medido, en el poliamor toda norma engendra su propio margen de error, y toda transparencia es, de algún modo, una nueva forma de opacidad. El giro inesperado es que, lejos de invalidar el proyecto poliamoroso, esta exposición radical del loco lo vuelve más interesante. El poliamor revela, con crudeza, que lo humano nunca termina de encajar del todo en ninguna estructura, por más sofisticada que sea. Las metáforas abundan, es como armar un rompecabezas cuyas piezas cambian de forma cada noche, o intentar navegar un río cuya corriente muta a cada kilómetro. La tentación de buscar culpables, los celos, la inseguridad, la cultura monogámica, la falta de comunicación, se evapora ante la evidencia de que el verdadero enemigo es, en realidad, parte constitutiva de la experiencia. La paradoja final es que el trickster loco, en vez de ser un obstáculo a superar, se convierte en guía involuntario, nos enseña que el valor no está en abolir la contradicción, sino en habitarla con elegancia y coraje. Y así, el poliamor deja de ser una promesa de control absoluto para convertirse en una invitación a explorar la vida en modo experimental, aceptando que cada intento de fijar un mapa definitivo está condenado a volverse obsoleto en cuanto el deseo vuelva a cambiar las reglas del juego. Al llegar al final de este recorrido, lo que parece liberación,
el poliamor como conquista del deseo y desobediencia de toda norma, se revela, bajo la luz del trickster loco, como un juego de espejos más sofisticado que revolucionario. No hay victoria definitiva, ni tampoco fracaso estrepitoso, apenas un desfile de nuevas formas para viejos dilemas, una elegancia diferente para las mismas preguntas de siempre. El poliamor, en su versión más lúcida, no escapa del arquetipo, lo encarna, lo multiplica y, de alguna manera, lo celebra. Como si amar a mucho fuera apenas una excusa para amar, una vez más, al viejo conocido que nos visita disfrazado de caos, risa y desconcierto. La ironía, entonces, es transparente, el poliamor promete un horizonte sin sombras, pero termina instalando al trickster en el centro del escenario, dándole la mejor vista de todas las coreografías sentimentales. Tal vez, lo más sincero sea admitir que no buscamos tanto variedad de amores, sino intensidad de juego. Quizás, la verdadera magia del poliamor no reside en la cantidad de vínculos, sino en la creatividad que exige para navegar el caos sin naufragar o, por lo menos, naufragar con estilo. Porque, al fin y al cabo, ¿quién podría jurar que no estamos enamorados, sobre todo, de la emoción de desafiar lo que se nos presenta como límite? El poliamor aparece como liberación, pero funciona como espejo, nos devuelve, multiplicada, la imagen del trickster loco que todos llevamos adentro. Y así, la ironía última se vuelve casi tierna, quizás no amamos a muchas personas, sino al mismo arquetipo del loco, repetido en distintas máscaras. La pregunta queda flotando, pícara, ¿será que cambiamos las reglas solo para mantener vivo el viejo juego del caos? El lector atento, o, más aún, el que se atreva a mirar a ese loco en su interior, podrá responderse, o no, sabiendo que toda respuesta es, a su vez, una invitación a volver a empezar la danza.